Kuv thaij cov dib daj daj na es nej, yog lwm hnub yog nej cog tau na, es nej muab kauv li no na, es nej muab coj mus tso nab tas rau na, ces nej mam li tso dej li nej nyiam es kom qab zib li nej nyiam na yom. Muab tso nab tas li thaum nej kauv tau no ces nws qab qab zib heev os. Ces nej mam li tov me aiv dej rau kom nws qab zib li nej nyiam nej haus tau na yom. Ces nej mam li haus na. Ces nej haus li no no ces ua rau neb muaj vitamin thiab ua rau nej qab los noj mov thiab ua rau neb yus roj ntsha khiav zoo thiab os. Es peb nyob tim no ces peb yeej ua li no haus. Thaum yog lub caij no muaj ces peb muab kauv li no cia tub yees tau haus thiab. Cia kauv es nws nyob nws, nej tsis muaj tub yees ces nej cia nws nyob nws na. Es nej mam li kauv tso nab tas rau nej noj na. Ces nws qab qab thiab noj li no ntse mov los tau, noj li no thaum lub caij nej mus ua teb los sab es neb coj los ntse dej ntse mov noj los qab li na, ok. Kuv muab thaij rau dab choj neb tau saib es yog neb cog cog dib cog ub cog no tau no ces neb muab kauv li no rau nab tas, rau nab tas thaum neb kauv tau li.